Ntau kawg, yuav. Nyuam nyuj me xwb khub no tab sis mas ua kub lawm. Nyuam nyuj me tab sis txawj kub lawm ob tug no, yuav. Tsuj hlua lauj. Tsis paub tuav na, nws tsis pov lawm saum lub nrov na. Koj tsis pais no koj pov kiag saum lub nrov pob. Nres kiag lawm. Yuav txawj tib yam nkaus lawm. Txawj ib yam nkaus lawm. Nyuj me ais ib phab ib mev 50 xwb tab sis mas txawj ib yam nkaus. Heev tiag tiag. Los tod los dua. Tsis laib li os, tsam no yuav khi kiag taw tas li os. Hais tiag tiag. Los lawm los, thaij pob tw xwb. Liab ib yam. Tus dawb tw, tus tsis dawb. Txawj dua, twb xav tias tus no txawj kawg, tus tod txawj dua. Ua yuv, ua yuv, nplawm plaws xwb. Heev tiag tiag. Hnub no nyuj txawj kub ib yam lawm. Nyuam nyuj me phab ib mev 50 xwb. Heev tiag tiag. Txhos caug nrau lawm. Dawb tw no mas lawv thiaj paub. Ua yog. Ua yog neeg coob dhau ces tsis pom li. Tsis yog txawj tau txawj yuav lam raug na. Yeej tsis raug. Ua yuv, ua yuv. Heev tiag tiag. Khub me no tseem heev tshaj cov loj thiab. Cas tsis daws hlua xwb lauj. Ua mas caum tso. Liab ua zoo tiag ntxiv. Ua tsis laib tsam no. Mus kiag no, thawb tiag no. Thaij os. Tas twb thaij heev kawg sav. Nab qa ces yog tsis raug kwv ces tsis tawm li lauj. Yog lam tsom. Ua yuv, ua yuv. Txhob khiav li mas. Ntog. Ua yuv, hlua cov kub tas li os. Muab txhom daws hlua mas tso dua. Kwv ntawd ntag ho, kwv txoj hlua ntawd no. Ui, ui, ui.